bunga-bungai Dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patudu honma dalam itu unang be pasembuli luau saito guau jono tuho alani togi honau Tuhan patudu honma dalam itu unang be pasembuli luau saito guau jono tuho unang be pasembuli luau saito guau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupili dan mi alani togi honau Tuhan patudu dalam itu unang be pasembuli luau saito guau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki togi honau Tuhan patudu honma dalam itu unang be pasembuli luau saito guau jono tuho alani togi honau Tuhan patudu honma dalam itu unang be
ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay malua jala taruliau dung hupajono tulang bumi nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay malua jala taruliau dung hupajono tulang bumi nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau
patuduhon jalan itu unang be pasombuli luau sai toguau jono nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai jang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam itu unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam itu unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupilit dalan mi togi honau Tuhan patuduhon jalan itu unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai jang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi
patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jonok tuho unang be pasombuli luar sai togua Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe rona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalan itu unang be pasombuli luar sai togua jono nang disa gok hinauli bunga-bungai dang naboy beganggu tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jonok tuho unang be pasombuli luar sai togua John
ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala tarulia dung hupa. Dan kekuatan kepada saudara. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya kepada saudara. Lalu mengarah rohatan, mereka wanita yang berbeda nomor turun, ayat sada saat rodi ayat sada saat rodi ayat turun, yaitu di tengah. Amen.
Nabadia ko, perdosa yang kami, alay ko tinipulo at ka ng mga posa, jalan ang mga poros ko, alani iro kami ko, mga sama mga siro kami, sa ulang tula kami sa dulo, ako ni lemon di kami roka na dikir, tumangin ang mata, asa ko kami ang mulahon lomon di muka, alani anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Kapuji Tuhan yang berbeda nomor 524 yang sada. Tangihon hamu mapati ni debata, ima pati perjolo sahatu paupaton. Patik perjolo, ahu do jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik nang ditoro ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang si uluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni di bata, yang go soture dalanna, ay hona do sogot akan namar sineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naonomari maulahamu nasa siulaonmu, alai angguare papituhoni, ari paradianan di Jahoba di Batamdui, dang jadi ho mangula anggo di nasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay di naonomari do di topa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianani jala di parbadiay. Ima sahatna, atong rap mangidugo go mahita tu di bata, lao mangulahon na hobar tu patiknay. Ale Tuhan di bata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata sian bukede nomor 627 ayat 122.
Tato poti madosa tanda godangi tujolo ni debata, tapau dube marohata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosa jala amanami. Hujo hami goar mona badiai, ala na targogot hami mangingot dosa nami. Semarasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabejolma alani hami. Namate jalan nahihis yan namate. Nama naik tuban wagijang doho mangodihon hami. Asi maroham di hami. Sepatotong mahami ro makamoliatehon tuho. O to di probadia pangapul na marsak roha. Pamalu masaluhut na bernit binahen ni dosa namin. Ro maho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo perhitian ni nasa na asin roha. Sai unang tulak hami. Setangihon mahami. Ho ali dibata ama anak doho todi porbadia. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot huasan ni dosa. Roma hamutuau asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehova. Tung sura rarado sa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon madi debata na dikijang. Amen. Tapuji Tuhata mari kita kor uraya Filipi.
Terpuji Tuhan sian buku dia nomor 470 ayat 1-2. Tabigi mahatani debata turpo epistel di parmenggota saderion imanatar surat sada Tesalonik bidu 5 ayat 12 sahat rodi ayat 24 tajahama margati soring. Aka si payingot huelek-lek kami mahamu ali akadongan tadahamu ma aka na mga lujahon hamu aka na mangluon hamu marhiti-hiti Tuhani rodi aka na paingoton hamu. Alai huapoi hami mahamu ali akadongan say paingot hamu ma aka na somaradat apuli hamu ma aka si otik roha aju hamu ma aka nagale lebas marohamuna dupak saluhutna. Totong mahamu marlas ni roha. Madok mauliate mahamu siala saluhutna aido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Unang liaro hamuna di panurirangon. Pasidik kamu ma nasa narumang narwa. Haposan do ibana nama jo hamu say pasauton na doi ima sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala na opiopsa amen. Tapi makor puji-pujian sian punguan ina pak parari Kamis.
Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 716 ayat sada tabatulu dia tulu hita jongjong. Tidak maha ta porsel tei sona tidak ni dongata sa porsel di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo nasu hatu dosan natu mo palangit dohotan au porsea Kristus ana di debata jahuba na sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siaton di porbadia andorang suahubuan. Ido Tuhata na tumao na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal di bana di hau pinorsila na tua tuban watoro di ditano na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo laukun blutusiamun di bata Jehovah amanai pargugo nasu hatu dosani di sima ibana pemamula sugut tutanoon manghomi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot di hasan dosa, dohot di hatai na mandok, mula mangulu sogot daging ni halak na mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Puji Tuhata marhitekor perempuan Deborah.
Tabege matiting na masa di huriata sadarion. Shalom. Shalom. Titing na masa di huriata di nasa minggon. Dengan topik asini rohani Jehovah hop rodi saliling-lilingna. Kasih setia Tuhan tetap selama-lamanya. Yang pertama, nama minggu kita hari ini minggu 10 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. Yang kedua, statistik. Ketiga, diakonia. Keempat, Dewan Marturia. Kelima, Dewan Diakonia. Gerakan Rp5.000 untuk diakonia sosial HPB Makassar. 6. Kesekretariatan. Yang pertama, pada hari ini Minggu 24 Agustus 2025 kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk panitia hari ulang tahun distrik 17 IBT. Yang kedua, pada hari Minggu 31 Agustus 2025 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk panitia tahun transformasi. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang ketujuh, pelayanan. Kebaktian wilayah di wilayah Efesus hari Selasa tanggal 26 Agustus 2025 di rumah keluarga Maruli DL Sihaloho SH Inang Mentari S. Borsitorus STMT. Alamat Perum Bumi Aropala Blok U nomor 15 Jalan Tura Abdul Razak. Di wilayah Roma hari Selasa 26 Agustus 2025 di rumah keluarga Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan, alamat Jalan Cendrawasih 4 nomor 22. Di wilayah Korintus hari Rabu tanggal 27 Agustus 2025 di rumah keluarga Inang Nyonya P. Sinaga LR Boru Panjaitan, alamat Jalan Muhammad Tahir Blok A 5/1. Di wilayah Galilea hari Rabu tanggal 27 Agustus 2025 di rumah keluarga Tumbur AL Tobing Inang Erni A. Boru Hutagaul, alamat Gedung Sekolah Minggu. Kebaktian wilayah masuk pukul 19 WITA. Yang kedelapan, pengumuman A1 ibadah di pos pelayanan gua. Yang pertama, pada hari ini Minggu 24 Agustus 2025 paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan gua adalah Kor Ama Ebenezer. Yang kedua, pada hari Minggu 31 Agustus 2025 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan gua adalah Kor Parokuan Parari Kamis. A2, Kor wilayah yang melayani di ibadah minggu pada hari Minggu 31 Agustus 2025 yang akan datang, Kor wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Kolose. A3, kebaktian pos pelayanan Parepare. Pada hari ini Minggu 24 Agustus 2025 akan dilaksanakan ibadah minggu di pos pelayanan Parepare yang dipimpin oleh Pendeta R. Boru Sinaga STH, Pendeta Fungsional HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, dengan liturgis Situaha Sitorus, ibadah masuk pukul 15 WITA. Tuhan Yesus memberkati semua jemaahnya.
4. Menyaksikan iman. Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan peneguhan sidi kepada anak-anak pelajar sidi tahun pelajaran 2024-2025. Sehubungan dengan itu akan dilaksanakan 1. Retret hari Jumat 5 September 2025 pukul 8 WITA. Yang kedua, ujian tulis hari Sabtu 13 September 2025 pukul 15 WITA. Yang ketiga, ujian lisan hari Sabtu 20 September 2025 pukul 15 disaksikan orang tua. Tuhan Yesus memberkati anak-anak yang akan menyaksikan iman. A5. Pesta Kotilon atau panen HKBP Makassar. Pada hari Minggu 7 September 2025 yang akan datang, gereja kita akan melaksanakan pesta panen atau pesta Kotilon dengan melaksanakan ibadah syukur atas berkat yang telah kita terima dari Tuhan dalam pekerjaan kita masing-masing. Kita akan memberikan ucapan syukur kita kepada gerejanya dengan mengumpulkan persembahan ke depan altar dalam amplop. Ibadah bahasa Batak, bahasa Indonesia dan sekolah minggu serta pos pelayanan gua disatukan di Sopo Talenta masuk pukul 9 WITA. Setelah ibadah dilanjutkan dengan ucapan syukur atas penyertaan Tuhan selama tahun 2025. Tuhan Yesus memberkati. A6. Himbauan untuk penguatan marga. Sehubungan dengan adanya kegiatan pesta panen atau pesta Kotilon pada hari Minggu 7 September 2025, dimohon kepada penguatan marga yang acara pertangyangan atau arisan bertepatan dengan acara kegiatan tersebut dimohon untuk dijadwalkan ulang. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. A7. Pencarian dana UMKM perempuan HKBP Makassar. Pada hari ini Minggu 24 Agustus 2025, UMKM perempuan HKBP Makassar mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan dan minuman di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk panitia tahun transformasi tahun 2025. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. Tuhan Yesus memberkati. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simajunta. Yang kedua, Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor JG Boru Manulang. Yang ketiga, Nyonya Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Amang Aha Manurung. Yang kelima, Inang Nyonya W. Naibao KR Boru Pasaribu. Yang keenam, Inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. Yang ketujuh, Inang Nyonya MP Siritonga F. Boru Samosir. Yang kedelapan, Inang Nyonya V. Silabat R. Boru Pakpahan. Yang kesembilan, Abang H. Sitorus Pane. Yang kesepuluh, Inang Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. Yang kesebelas, SPP Pasaribu. Yang 12, Marta Monika Boru Pasaribu. Yang ke-13, Edison Binsar T. Tambolon. Yang ke-14, Amang MR Marpaung. 15, Inang Nyonya SL Sihite S. Boru Manalu. 16, Aurelia Christine Boru Sitopu. 17, Glo Jocelyn Boru Hutagaul. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Jemaat yang berulang tahun kelahiran.
Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 25 sampai dengan 31 Agustus 2025, ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 4 orang, ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang, ulang tahun pernikahan ada 1 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal kegiatan dari tanggal 25 sampai dengan 31 Agustus 2025 dapat kita lihat di dalam warta. Yang demikian juga keuangan kita dari tanggal 16 sampai dengan tanggal 24 dapat kita lihat di dalam warta. Demikianlah warta kita minggu ini. Tuhan Yesus memberkati seluruh umatnya. Tapuji Tuhata meritikur ama Ebenezer.
Ta puji Tuhata sian buku di nomor 534 ayat sada do urukna semua tapasahat persembahan na parjulu. Musik taulak kono ku ayat sada. Martang yang mahita. Mauliate diho ali Tuhan na mangiring-iring hami ro tu bagas mon. Marsoba hami tuho ala dinggani basam tok tong mangiring-iring kami. Madongani hami disudi nasa perdalanan nami.
Boi hami di bagasan hahi pason, jala guk las ni roha. Sonang so haribu-ribu adoruas ni huriam samingguon ala basami. Rohami todopanmu ale Tuhan mangido pangurupionmu, ajari hami. Asalam hutadahami ho, asalam takas pangihutonon nami, asalam tugu haporsion nami, holan maka porsiai ho ro di ujung ningulu nami, atong nungahu baradi hami Tuhan rohanami, marhiti to dimhu pangasaho kami, mama kuling hami obasom. Amin. Barita nauli jamita di minggu sadarion ima nata surat di Pesalmen 100 ayat 15 saat ro di ayat 10 lalu. Pesalmen 100 ayat 15 saat ro di ayat 10 lalu. Tajahama akamanga kainang marsikat sorin songono ma didok disi. Songo duh do ari-ari ni jolma nagali. Marbunga ibana songon bunga di ladang. Alai anggo asini rohani Jehovah sian saleleng-lelengna rudi saleleng-lelengna diaka nama kabiari ibana jal hati goranna marnini marnono ido sahatna shalom. Baharu akan mengakai nang segar duhita dung tapis tahun hari proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia. Songon nahwida do aladak saya holan hari Minggu tanggal 10 pitu yati. Ro di udut na hubereng di Facebook, di TikTok saya hubereng marlas ni roha sude negara ta siada danak saat ro di lansia. Alania kamang las ni rohata di pangurupion ni debata. Ahado nanang sipatu pauta. Ahado nanang sidohonota. Tutuhatta perdenggan basai. Molotadok bahwa itu adalah hadiah yang besar, yang luar biasa buat negara kita, negara Republik Indonesia. Bahwa kita mengisi. Bolo tapau bu akan mengakai nang tu jamita di bagasan tikion 100 bidu Pesalmen 100 ayat 15 satu lalu. Ta ide di son di parhato pot si Daud balganiasi ni rohani Tuhan Jehovah di ibana. Di parhato pot si Daud songo dia pangurupion ni debata di ibana jolma nagali. Di parah topat ibana doha galion nak. Jadi sekalipun dia sudah menjadi raja, sudah nomor 1 di Israel, tetapi dia selalu mengaku dia adalah orang yang tidak ada apa-apanya. Danga dong, lea. Jadi bolo pau buk sawotik. Tu panidangion ne lansia natuari. Aku tidak ada apa-apana. Panya au julmana lea dua unina. Panadaw ni do narikot aka mga kainang. Panadaw di diri. Pabahenan ni debata naguk halongangan maradopon ibana. Na pinilit ni debata ibana gabe raja. Na dilehon debata di bana gogo manaluon singa di palua ibana sian tahi sian odam ni Raja Saul
naubalga aka mga kainang di sesa di bata dosana double kay. Dosa ni si Daud. Ya. Selingkuh. Songon biar kita mandokon hati. Songon halus mata bain membuat buru ni si Uria. Ido. Dia dosa nama saya kalau membuat baru di si Uria. Alai di patongon si Uria. Dia merencanakan pembunuhan kepada Uria di Bainibana untuk di depan peperangan di Botodo dan ahli si Uria di sini. Itu adalah politik jahat. Alani ido akamanga kainang mengujar rohani mana memuji debata. Alani ido akamang akaina penadaunai di asini rohani debata. Mengujar rohana memuji debata. Ala dibilangi ibana dengan basani debata na jinalona. Perjulun atau nakin belgani dosanai merencanakan dengan mulus. Manusia tidak tahu politik dia, tapi Tuhan tahu apa yang ada di dalam hati kita. Ido belga di sesa molo di sesa debata dosa tak. Aduh kita tahena sumber dosa di son. Alaya kamang akay nang dongan saluna tatad daru hagalitai. Apakah kita mengenal kelemahan kita? Daud dia mengenal dirinya siapa dia. Ima tabireng. Duko di sesa dosana di pamalum ibana sian sakit nanaposi. Di palua sian hamagoan. Di pertupalhon asini roha di sahapon tu ibana marhiti-hiti ragam ni asini roha imana tinila tidak ni ibana boleh tasuko na kamanga kainang dirita ahado tahati dakko tutu hatai. Kalau kita mengatakan kita bersaksi kepada Tuhan, apa yang kita saksikan pemberian Tuhan kepada diri kita agar kita bisa seperti khotbah hari ini. Daud menghadap Tuhan. Dia menyaksikan kebesaran Tuhan kepada dirinya. Aduh kamangakaina. Rohita tu bagas joroon. Aduh si dohononmu. Tutuhani najinalom samingguon. Unang maju sian mulai haminekon. Bulu-bulu pesipata diingo akadongan nati. Alay sa minggu maju tadukon do nata jalo tutuhan. Mo tabayen tema ni jamita tau na kamang wenet sonon. Hot rodi saliling-liling na do asini rohana. Hot rodi saliling-liling na alani. Namurasal pudo ngolu di portibio. Murasal murah matopar. Asa tupuk tawa patuduhon para singan ni ngoluni jolma sian hadirion ni debata. Ngoluni jolma murah salpu alai hadirion ni debata manoktong hot rodi saliling-liling na. Alani digomparhon si Daud do ngoluni jolmai tudos tudu duhut songon edeni amatta kor ame Ebenezer nai nakin. Ngoluni jolmai na pado songon sorohani padati. Namora boy marpogos. Napogosi boy mamora. Nasangap boy marlea. Naleai boy sangap. Ido kamanga kainang unang pola. Pitor menek rohata molo songon menek di dahalak kita. Dang tu dirita tu yanak kota. Tu pahuputa. Unang pitor songon na menghindar kita. Dalam. Tetapi tetap berdoa, tetap percaya, yakin Tuhan itu melihat kita baik
di dalam gereja ini. Ido turpuk tauna kamanga kainang na tidako ni si Daud. Molo jolmai murah salpu. Alai hadiriu di debata manok tong. Hot rodi saleleng ni gerengna. Asa digobarkan si Daud do. Ngolu ni jolmai tudos duhut. Adong go edeni pungani na do na wingo songon yati. Songon duhuti. Namura lau salpui. Iya, songonima ngolu ni jolmai. Songo duhut satokin mangerbang, songon bunga di ladang satokin kembang. HP tokin nai gali, tokin nai maheu, tokin nai malos. Tokin nai malos, tokin nai daktarida. Dakolan manggobarhon najepek ngoluni jolmaya kamanga kainang. Alai di patuduhon murasal pudo ngolu ni jolmai sian portibion. Asa di patudos tuduh doh bunga-bunga na murah malos. Lau manggobarhon ia ngolu ni jolma mardalan tu hagaleon. Tu lamatua dung matua sudut mata nyari ningoluna idut tong sudut alani unang mahita lilu bolo tado naken haulion ni bunga satokin murah malos murah salpu bolo tado kon amang akenang di Pesalmen 10 ayat 5 dot onom di sisongonon diubakodo na sida jadi mate mana sida manugot nai nunga martubur diulahi songo duhut torang nyari marbunga doi jala martubur HP bodari nai disabi doi jala malos persatokinan portibion salpung sumatusima ngolu ni jolmai molodung roha matean tading do sude nata bolusi tading do nata halasoni tading do nata banggahoni tading do sude keberhasilan yang kita sudah pupuk sudah kejar manang songo dia tabain mengejari asa boy berhasil hitanyan alai tading do sudi hagabeon tading doi reputasi salpu doi molodung ro ajalta molodung ro pangalap ni Tuhani ado amang buanota akainang holan sadaulus doati dan ita adong pemas muamang inang sedia gudang pe detaring dui sutung ibu kamu iban itu batangi roan no bodari mabuati itu jemputon na dui dijemput tapola ta suruh menggali harus pasti digali kalau mereka sudah tahu holani dong tabuan nabi tai busuk dui tu dia jadi adong do sada suku na hubereng di tiki pelayanan kami di sending ipajaya do namate ipajaya kamang di mebuan batang naupe wah daku boto sungguh dia ibae do hudun tageleng ibae balanga tageleng ibae sada piring ibae sada galas dibaen ya dibaen jehudok jina tu dia doi siapa tahu nanti masak-masak dia di sana hama hami naraku siapa tahu masak-masak jadi mati matong adong ruas ni huriatta ibu mai halung maun lujung-lujung mamabuan ala boratna adong do halai walu halak makuti ala di boratna malujung mabuan
Bahasa heran dari lele doi bahasa siapu dia tong. Ai dia soborat. Buat kudon na di buat masa dok pancayan na. Hape tu dia kamangkai nang busuk doi. Ido bana tadokon nakin tading do sude hagabeon hamoraon hasangapon tading doi salut nai. Ido muse ditadi kodongan nau tinggal ma sasada awin nati. Ido lungud do tinggal ma sasada na di situ mandoki lungudo. Apalagi bolo soka porseota dan tabalungun. Ala ni ido dipakulingi trupoko kita kamang kainang ala didok naki dipatudos duhut-duhut dipatudos tu bunga-bunga di ladang ngolu ni jolmain. Asa na pay ngotok kita doi satok kisabing do ngolu ni jolma di Portibion. Jepek do ngolu ni jolmain. Bolo didok si Jakobus di Jakobus 4 ayat 14 songono didok ibana di sini. Jakobus 4 ayat 14 dokon. So hadong di boto hamu nama sama sogut. Ay ado hosamuna. Sumbi songotimus. Satokin darida tokin nai dakai dahabing. Aku ni dipatudos duhut-duhut do bunga-bunga dipatudos si Daud doi tu jolma orbuk dakola ni orbuk doawi na ibana muse orbuk ala orbuk do hitam ala siantano jala mulak kita muse ikon tutano ala ni do ikon mulak muse takolang ni muse dipatudos si Daud do jolmai songon gea namar gea ya tata daro gea ati bapar makasaro dang tada begea cacing. Nah, diumpamakan kita seperti cacing manggea-gea. Adong go ni gea apakah ada kekuatan cacing? Tidak ada kan? Seperti itulah kita diumpamakan Daud. Seperti cacing yang tidak punya tenaga. Kalaupun kita bertenaga bisa bekerja hari ini itu oleh karena pemberian Tuhan. Jadi namang gia-gia do kita jolma. Namang gia-gia. Pasi leon-leon ni debata doi. Gea namang gia-gia do jolma ini naibana. Danga dong gogona. Alani di leo debata gogo pangurupion ido asaboi jolmai laho mangula si ulaurna. Tadok matu Tuhani mau lihat Tuhan. Ima sinota. Jadi asini rohani jahubado di parahaseang jolmai boy dipakai ngoluna. Alani bican sadi hari dope bican di luas dope hita mangolu tahabiari maribata. Nama kabiari debata didok di ayat 10 lalu imana hot di padanna tu debata. Asini rohani debata nama notongi boy idaon ni aka nama ngarado di padanna tu debata. Jadi nadi leon namar ningo padan ni debata. Ido nama nada debata. Jala ido nama jalo asini rohani debata. Asa mariti ayat 10 lalu disungguli si Daud kita. Disungguli si Daud bangsa Israel ujui mengaradoti padan tu debata Jehovah. Ima padan hasatiaon makaposi debata. Marhiti-hiti mengaradoti patikna. Iba na perjulua ka mga kainang. Napadua hon widahami mulubui ta putiki nagabe ngolu di bagasan dirita imam. Asa boy tari dari si ima tahabiari ma debata taulahon ma lomoni rohana arta tadok nakin
namura salpudo ngoluni jolma di portibion alani taulahon ma lomoni rohan di batang naneng dohono ni sidau di son ima unang lalap hita di portibion molo manot tong tadokon asini roha ni debata dungolu ni jolma na mga leon tikki doi di hita laho mangulahon lomoni rohana asa marsangap debata marihite hite dirita marihite hite ngolutta ima taberenga kamang napaduahon unang gijang rohata molo dileo debata asini rohana tu hita unang tahagi jakon hamoraon unang tahagi jakon hasangapon unang tahagi jakon jabatan dohot hagabion molo dileo debata di hita kesempatan unang tahagi jakon ni ay nalaw salpu doi sudi songon nataro nakin reputasi ta kebanggaan ta holan basa-basa ni Tuhan itu dangadong bangga honot ta dangadong bui hagi jakonot ta si lehon ni debata natuhita taboto ma salpu doi sudi boleh didok di poda 25 didok dialo debata do akan nagijang maroha alai dilehodo asini rohana tuaka nasirip maroha dialo debata do akan nagijang maroha alai dilehon asini rohana tuaka nasirip maroha tapasirip marohatta. Jadi boleh doko bahasa Indonesia ini ngono. Membenci mata yang sombong nena. Allah membenci mata yang sombong. Tuhan membenci. Hape cita-cita ta nang haholongan ni di batano kita. Na patuluhon siya nomor 2 nakiku idahami akka mangakay nang ima. Tapapung talului ma arta na manoktong. Ima harajaon ni debata tapake mati kita na jepekon tapake matiki parasianon lau papungon arta na di banua gijangi dinaso tarangangat ngit dang tarbuat tasik naso tartako panakko ima nanaing siluluata mola Apostel Paulus madok sonon akan digijangi ma parohaho kamu unang ma akan ditoru na digijangi ima parohaho kamu unang ma na ditoru na patuluhon jala parpudi akan mangakainang widahami di paubun debatado rimasna marnida berdosa ido apal na balaga alana hita dang bui malua bihita sia dosa. Seorang pun tidak ada yang luput dari dosa. Tapi Tuhan mengasihi, Tuhan menyayangi. Dia tidak mau membalaskan dosa-dosa kita. Bahkan didokon di pau budro rimasna. Asa dipaingot si Daud do bangsa Israel taringot tu asini rohan debatana manuk tong maradu po bangsona. Diurupi nasida majalo uju dirupa manang tadokon diurupi nasida uju tertindas diurupi nasida ditiki dari pindah buru-buru nasida ima bolo tabir nga kamangakay nang diaya pitu dipaingon nasida dihaluaw na pinatupan debatatu opu nasida siya tangan ni halak Mesir marahite pangurupion ni debata bui las rohana sida songon nahudok nakin di pembukaan ni jami tahun las rohata di hari kemerdekaan Republik Indonesia natajon atik pe so sempurna takui itu hirang sempurna tidak sempurna karena apa masih banyak di seberang sana tidak merasakan kemerdekaan tidak merasakan kebebasan bahkan kita sendiri mungkin kita rasakan masih banyak merasakan itu itulah
yang kita bawa di dalam doa. Tangan doi tunggul nyala Kristen. Bohado kita mengadu penasida. Bohado hata tidak atta. Kalau kita katakan tadi kita sebenarnya satu nggak merdeka dope. Tetapi bagaimana kita agar kita bisa merdeka sama dengan mereka di negara kita ini? Berdoa. Mungkin Tuhan meminta dari kita agar semakin tekun di dalam doa. Asini roha doh dengan bahasa ni debata di papatar di pabahenanna marado po bangsa Israel marado pun si Daud sasitong na tarimas do debata marnida pangalaho na sida tarimas do debata di pangalaho ni bangsa Israeli dang lomorohani debata marnida dosa nya kajolma alai dang dibalos so debata itu kita dang dibalocon tu jolma pardosain dipatuduhon do holong ni rohana dipatuduhon holong na so tarasam na balgai dang tarasam tidak terukur kasih sayang Tuhan kepada manusia. Holanod do nanang taida ka mga kainang odro hagaliun ni hita jolma murah lupa di pangurupion bolod marhasil lupa pangurupion dung dileo debata kemerdekaan ni lupa pangurupion ni donganna tadinya dia minta tolong untuk ditolong membantu tetapi setelah sukses lupa kepada Tuhannya lupa bersyukur sewaktu dia belum menerima pekerjaan sewaktu dia itu masih pengangguran Tuhan Yesus tolong setiap hari setiap saat berdoa tetapi setelah dia menerima berkat Tuhan hasil doanya lupa segalanya. Itulah penyakit manusia. Alai anggo asini rohani debata sian salilingna rodi salilingna. Utadok kasih setia Allah dan sifatnya yang penuh belas kasihan kepada umatnya dan tidak terbatas oleh waktu. Kasih setia Tuhan tetap dari generasi ke generasi, tidak pernah dipengaruhi oleh siapa, situasi dan kondisi apapun. Artinya tidak pernah berubah. Kasih Tuhan tidak pernah berubah dahulu sampai sekarang. Tidak pernah berubah kasih Tuhan. Yang berubah itu siapa? Kita yang berubah. Nakin berjuduk sirip dorohana. Nakin lambok do. Tetapi setelah dia menerima berkat Tuhan, dia berubah. Idu benai dokon dang sianuna jului biho. Dang Kristen na perjului biho. Alain waing tatadama akamang akan ang derita. Alanido didok unang lupa di pangurupion ni Tuhani. Asa soso-soso mamuji Tuhani mengigil hita asa roh hita madok manguliate tu ibana. Di pangurupion ni Tuhani nang tajalo nang tarasakan yang sudah kita terima dari Tuhan, kita diajak untuk bersyukur kepada Tuhan. Asa ikut tatadama keterbatasatta songon nadok sidauti gea doau orbuk doau tidak ada apa-apanya aku tidak ada siapa-siapa dangadong nahuan dalhol di bagasan mulku ido akamanga kainang ro mangu sian rohatta perbagasan madok mau lihat tu di batang
Didok kornya mata naki. Aiso adong nahot dison saimu bau bado sude. Saimu bado sude. Nemu bado sude. Asa tude ture. Iya, alani ido diajak kita akamanga kainang rohatai unang muba siatu hatta, unang lupa bersyukur kepada Tuhan, unang lupa madok mauliate, uduk tu adopan Tuhan. Seberhasil apapun kita terima dari Tuhan harus tunduk ke bawah kaki Tuhan semuanya. Jadi kita tidak berubah lagi di hadapan Tuhan dan di dunia ini, tetap setia sampai akhir. Amin. Martang yang mahita. Mauliate maali Tuhan Jehovah. Hubige hami barita nauli. Na mengajari hami di bagasan tikion. Asama nada hami Tuhan di diri nami nagali. Orbuk do hami tutu songon nani do nisi dauti. Dang adong na buisi pangasahon nami. Ia adong pe Tuhan hujalo hami. Sao tiksian asini rohami naing mapatutoruh diri nami naing mahami Tuhan maduk mauliati tuadupanmu naing mahami Tuhan ro tuadupanmu tok tong lam satia tuho urupi mahami Tuhan unang mago nilalapan ni sinadongan nami ihami. Una ko pangasahon ni di bagasan ngulu nami ay tading dosa luhut nai dangadong nabuanon nami moloro pajong itu hami. Alan ni Tuhan Yesus pakirimon nami holan surguido naing sidapoton nami. Mauliate madiholi Tuhan na manungguli idi hami lam tugu matutuha porsyon nami. Nang di bagasan tikyo pe Tuhan di akapakobasyon nami, di tonga-tonga di huriami, di pertangyangan anang sepatu paun nami, di wilayah si hobasan nami, di wilayah Efesus, Roma, Korintus do Galatia. Sungguli hami Tuhan, asa totok pinaingo di barita menauli hami, di ganu perjupangan nami do hoto di barita naulimi. Lam uduk mahami Tuhan, lam sirip tugu haporsion nami, unang tarunggilhon niaka portibion, unang luas sami Tuhan, dia laila portibion gabe malas tu akapar mingguan tu pertanyaan ni, alai lam jonok mahami Tuhan, soni ma Tuhan, pelalayan nami anon di goa, songoni Tuhan nang di pare-pare pi, asaho mangurupi hami di pakubasyon nami nang di goa di pare-pare jala di halungut torohan nami Tuhan naing jongjong sa dahurian nami di wilayah pos pelayanan goa nang pare-pare pe asasiani hami Tuhan marbarita nauli jala maju akadungan nami dope na so haruro dope lau mangyutoko sungguli rohanya kadungan nami na di pare-pare nang di goa asa marne yang nilaka dohot ro tu parminggu ni laho pasahaton diri na madok mauliati tuho ay ganup do hami Tuhan diri ko basa-basam alani basa-basami roma hami madok tu amalati tu julung songoni ma Tuhan nang persiapan nami di pesta gotilon na nang ro pasu-pasu hami Tuhan asa hupa saat kami sien na hujalo hami hamalatio ni rohanami di pesta gotilon na belga na pinatupan ni huriam unang niyang rohanami Tuhan di pabahinan mi alai sien uduk nami sien serep ni rohanami sien na hujalo hami rohami madok mauliati tu adupanmu songni ma Tuhan nang aka ulaw nami lumobi lang makatidak ko na persyaon aka namar guru maka tidak kun haporsyaon tanggal 7 na ro homa ali Tuhan madongani mangajari aka persyajaran dako jalo hami asa boy dihanguluhon na sida asa pahot ton haporsyaon na sida unang muradi unggilhon si polisi
Sonima Tuhan na akadungan nami namar sakit. Homa Tuhan na mangurupin mamasu-masu ubat na pinangan nasida. Sungguli rohana sida. Ia dibigyan nasida pejamita marhite live streaming di bagasan tikyo Tuhan. Naing dihangulun nasida laho mangapuli rohana sida Tuhan. Lam tugu maha porsiaun nasida mulu pesubui rap dohotami di bagas parmingguanon. Alai Tuhan anggoho dang nata dikonon mu nasida. Dulu nasida Tuhan asalas rohana sida. Songoni ma Tuhan nang akayana konmu penamar ulang tahun. Namar ulang tahun pernikahan Tuhan. Asa pasu-pasu keluarga ni Uriam. Gabi las ni roha, gabi sitiruon tu akana asing Tuhan. Ailas roha marnida rumah tanggai ala dame dohot sonang ni roha di nasida. Macai gudang gupe Tuhan sepangidun nami Tuhan tuadupanmu. Hami na pungope Tuhan maragam do sepangidun nami maragam do nahuadopi hami permasalahan di kantor di sekolah do ditongani bagas nabi be mardonga sahuta mardongan menamar keluarga, namar haha marangi, ragam Tuhan. Alai saluh nahu pasahat kami terupan urupi kami, pergugui kami, asa mergugu kami Tuhan, laho mangurupi saluh nai, asa monang ho di bagasan ngulu nami, dikijangi saluh nasi pangiduan nami Tuhan, urasi kami sian hahurangan nami nagodangi, asa onang terabak pasu-pasu nang silionon murpi Tuhami, mersangak mau Tuhan roh di saliling-liling na, amin. Tapuji matu hatta huhut tahita papungu pilihan mare dehita nomor 350 ayat 1 dohot udukna.
Sasudina asiti satukina masonggopi manuludo di surga salut Kristening saleleng ingoluna marende kusune di balu asa pinabim memuji mananabuni disi dilihat Tuhan Yesus tapa sahat mapilian tapa pungun telupan itu hatta mertang yang mahitam ali debata amanamina di banua gicang horo-horoan ni saluhut sileon-leon na dinggendo nasa ulibasa na mauliutus. Hubasahat hami masyan na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pahasu-pahasu may jalan ramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulan rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam utada hami gudang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin di Banua Gicang, saya pinur badia magwarmo, saya rumah rajamu, saya saut malomoni roham di Banua Tongon Songon na di Banua Gicang. Leona tu hami sadari hanguduan siapa hari, saya sama dosa nami songo panesa nami, di dosa jongan namar dosa tu hami. Unak kami tu gitu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Mulak mahita di baga sadame tajalo ma pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de mata mahita. Di sodakon Tuhan de bata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan de bata mabohina tuhita jala di pasaorhon madamena tutod ditabe. Amin.
Shalom. Paketikim saonari dapoton matuhani unang godang sidaliam ingot jepe ngolumi nungarade hasonangam di surgoi unang adong nang gosadang naso parjambar disi suwan maholong ni roha di rumah Tuhatai las maroham di gotilon jalo mabalos di nungarade hasonangam di surgoi unang adong nang gosada naso parjambar disi Taida dongata nasay marukil toko unang pasombusay susa togurupi ato nungarade hasonangam di surgoi adong nang gosada naso parjambar disi paketikim sa